Hello guys, jotono no phung kaham hingke tini hingke Sunday hingke ang o video work miani bai tini ni panda ni je ko dance rok jotono je tongmani amo include khai risnai hingke norok ano video no pai thak jor tikhnai tongdi hingke tabu hingke ang nokro nai tongkha hingke norok ano video no joya kari nai tongdi phaidingke thanglai snai ang tabung nok snai ang kisa leri bo tongkha ang voice over sima khaisu tanga hingka yang belai kheno kecheng jak sound rock khnai tongmubla amon bagai phaidingke let's go nokhlai snai tabu hingke ang sokpai kya ikonaji boro rok busuk bangkha Subrayo kay tan palinok pangiro. Lela man tong may pinis na klamo. Kanjoni kok thaile anot na ko subraji suwo. Tabuk hingke seng cherai rok masamani nanya thangai tonglayo seng tam kok sai tonglai nongra khna lia do ong kaisa belai kheno muni ko thok abon bagai nor khna kai muni nyai si
ini tong